Nibareme, kuko twebwe ubu tumaze gutakaza inkino zine. Ntibitunezera ibintu bimaze kuba. Rero ubu natwe turi déterminés kurenza uko twari turi. Nico gituma je nobaremesha bakadushigikira. Utiguma muri bihange. Ibihange ko n'ubundi urugamba nta rugamba ruba ruto. Kandi nabo nyene barabizi, iyo duhuye uko biri kose, nimba byoshika bakayatwara atatu canke twe tukayatwara, abari match. Abari match ikomeye, nta match iba yoroshe hagati ya twe nabo. Ivyo byonyene nabo barabizi. Utewe abakunzi ba Burundi Sport Dynamique baza ari benshi cyane kuraba urukino rwiza, amanota 3 murabijeje. Nibaze, ikizotujana hariya ni kuyarondera. Ndi umumenyereza niyo nkuru Gustave, ndi Umurundi, nkaba mfise impamyabushobozi mu mupira w'amaguru ya licence ACAF, nkaba ndi umunywanyi cyane akunda gukurikirana Linox Sport. Hello hello bakunzi ba Linux TV, ndizera ko mumeze neza no ko mudukurikirana mu magiye atandukanye ari no ku butaka bw'u Burundi, abari hanze y'igihugu hose mudukurikirana. Novuga ku rubuga rwacu, novuga rwa YouTube, ushobora kwandika Linux TV. Nuko uno munsi twamaze kuba dushika ku bibuga nk'uko bisanzwe, nk'uko twama tushikana ku bibuga bigiye bitandukanye. Urabona ko turi mu kigo ca Kandeseya, aho umugwi wa Burundi Sport Dynamique usanzwe ukorera imyimenyerezo, nuko bari mu ntumbero yo kubandanya bitegura neza. Novuga urabona ko bageze ku ndwi igira gatanu, ariko bagiye gukina indwi birumvikana igira gatandatu, aho bafise urugamba rukomeye cyane. Urabona ko uno munsi turi kumwe, novuga, na Kizigenza w'umugwi wa Burundi Sport Dynamique, akaba na capitaine. Kugira ngo umugabo atari so n'umuvuga mu izina, ashaka kwidondora ku bakunzi ba Linux Sport ndetse n'abakunzi ba Burundi Sport Dynamique batakuzi ku mazina, bakumva ku novuga bakubona ku mashusho, ukabwira ati ndinaka nijo ujejwe muri équipe. Icya mbere ndabashimiye kuba mwashimye kudutera akamo mukaza kutugendera hano ku kibuga. Ciye ku mazina yanje nitwa Kubuntu Ismael, ariko izina abantu banzi ko mwa muno mupira ni Mula, niryo zina banzi ko cyane. Nkaba mpagarariye abandi muno mugwi wa Dynamique. Kapitene w'umugwi wa Burundi Sport Dynamique. Yego. Uno munsi muko muratumura, navuga mwaramutse mukora imyimenyerezo, novuga muri ino ndwi igira ni imyimenyerezo igira kabiri, muko mutegura urugamba rukomeye. Mbe muko mwitegura gute? Najya mugiye gukina n'umugwi wa Bumamuru, muko mwitegura gute muri rusange? Twebwe imyiteguro ni myiza, abakinyi bose barakomeye n'abakoca bariko baratwitwararika neza. Ku ruhande rw'iwanje, ibyo mbonesha amaso, urukino turiko turitegura tugwiteguriye neza cyane. Turizera yuko byose bishobora gukunda tukaronka intsinzi ya mbere mw'ino shampiyona. Nko mushobora kuronka intsinzi ya mbere muri ino shampiyona, match zigera kuri zine mutakaza, ariko ugiye kuraba ni équipe ya Burundi Sport Dynamique, uburyo mukina mu kibuga hagati kuri tapis vert, tuvuga muri migwi muri novuga muri imwe mu migwi myiza mu buryo bwo gutembereza umupira, ariko n'ubundi nubwo mukina neza birangira mutakaje. Novuga buri rukino ko mumaze gukina inkino zine, nta rukino na rumwe muratsinda, nta nota na rimwe muratahukana. Uri kuraraba nka kapitene w'umugwi ubu uri mu kibuga, kumbure mumenyereza arafise ivyo yaplika, nyamara mumaze gushika mu kibuga bigahinduka. Ubwo kuri mwebwe bipfira he? Ni igiki ubona kibuze, novuga ku ruhande rwanyu mu kibuga? Oya, mu bisanzwe ibibuze byo ntibibuze, kubera ko n'ubundi ntituragera ku cyo dukeneye. Tumaze kuba twogera ku manota, ibyo turiko turakosora tuzobona ko turiko turabyubahiriza. Ariko ikigenda kibuze, équipe ni nshasha. Équipe nshasha murazi yamigoye. Rero ubu isura iriko igenda iragira iki iraboneka. Turizeye ko mu minsi iri imbere umusaruro mwiza natwe tugiye gutangura kuwutanga. Yego. Ni équipe nshasha, benshi baramaze ngo umuhini mushasha ngo utera amabavu. Tera amabavu. Uriko uraraba ku bakinyi, umaze imyaka igera kuri 3, nibaze ishobora kuba umwaka ugira kane. Gatatu. Umwaka ugira gatatu uri muri mugwa Burundi Sport Dynamique. Waraciye mu migwi novuga nka za Olympique Star, waraciye mu migwi nka Lydia Ludic, waraciye mu migwi igiye itandukanye. Uno munsi uri muri équipe ya Burundi Sport Dynamique, ni umwaka ugira gatatu. Ni ikihe kintu gishasha novuga wasanze muri équipe ya Burundi Sport Dynamique gitandukanye n'ahandi hantu wagiye uraca? Muri Burundi Sport Dynamique ni umuryango mwiza, kubera ko nta pression niniya ihari nk'iyindi migwi nagiye ndacamo. Ni équipe batahura ubuzima bwo hanze bw'umukinyi. Ariko uhashitse bakagusaba yuko akazi kabo gakora nk'uko bigombye kumera. Ariko ni ekipe ata pression, ni ekipe ukina ufise amahoro. Nico mbona ca cane y'itandukaniro rya cane rihari. N'akahe kantu novuga muri carrière yawe y'umupira w'amaguru kakuryoheye, novuga utazopfa wibagiye mu rugendo rwawe rw'umupira w'amaguru? Iyo utsinze igitsindo, nico kintu ca mbere kiryoshe Oya, akantu woba warakoze canke umugenzi wawe yoba warakoze kakuryoheye. Ni twinshi, noba mbeshe mvuze ngo kamwe. Kamwe gusa, kugira ngo nk'abakunzi ba Bonus Sport Dynamique bumva ati kano kantu karamukojeje, novuga ku mutima mura. Aho mbajije uko, ni twinshi. Umuntu ahurana n'ibintu byinshi mu mupira w'amaguru. Ibiryohera umuntu ni byinshi. Nanjye nakubwiye ati nta kintu kiryoha umuntu akora nko kubona ujya mwanya w'igitsindo, kuko niwo mwanya w'igitangaza umupira. Rero niho hantu usanga tugira umunezero urenze kurusha mu mupira. Muri ekipe ya Bonus Sport Dynamique, ninde mukinyi abatera morale cane, ubwo tubita umubuze mu rwambariro canke mu rugendo turiko turafata turahura n'ikibazo? Muno mwanya karije mpagarariye abandi, je ako kazi muri make yo ni rôle yanje yo gutera intege abandi. Bariko vuga bamwe usanga bavuga amajambo Morale. kugenda morale nyine muri bisi Oya, canke muri bariho. vestiaire. Abakinyi ni benshi. Abakinyi ni benshi. Iyi ekipe imyaka yose ndayimazemwo, hariho umunezero mu bakinyi hagati yabo muri make. Abafise utuntu tw'utu blague two gutwenza ni benshi. Abandi urashaka kutubwira umwe gusa? Dufate nka Seti. Nka Seti. Machine. Machine. Ni umuntu uko biri kose ntiworeka gutwenga muri kumwe. Polo n'abandi benshi bariho nyene, abantu batera utu blague dutuma umuntu ashobora, na coach nyene, coach Jumaine aratwenza nyene. Urumva ni ekipe harimwo ambiance hagati yacu. Ya mura, mu rugendo rwawe rw'umupira w'amaguru, umaze igihe kitari gito ukina umupira w'amaguru. Mbe uramaze kubushika ku ndoto zawe canke uracafise ahandi hantu ho gushika wifuza kugera? Mbe muri urwo rugendo rwawe nizihe ntambamyi uriko urahura nazo? Bimwe bimwe ndamaze kubigeraho kandi byinshi, kuko maze igihe kirekire nkina. Ariko sinovuga ngo narageze kuri bya bindi nifuza, kuko n'ubundi nimba nari kuba narageze ku byo nifuza, nari gushira ko stop nkahagarika. Ariko malgré que nkikina, hariho byinshi byiza nifuza gushikako. Yeah. Tumaze kubona abakinyi benshi baba beza akaronderwa n'imigwi itandukanye, bakaja mu gihugu c'u Rwanda n'ahandi. Ubwo kuri Mura, kuba atariyumvira gusohoka, ni uko yanyuzwe n'ivyo aronka muri Primus League, canke ni Mura abona yuko niveau yiwe n'ubundi akiri hano ya Primus League? Oya, niveau yo gusohoka, nta mukinyi atayifise. Ntiwoshobora kumara imyaka irenga 7, 8 utayigira, ko hariho ama saisons meza n'ayandi usanga ari hagati na hagati. Ariko sinokubwira ngo vyonanira, ngo nta niveau yo kuja gukina mu Rwanda mfise. Oya, ahubwo gusa kwa kuronka ya opportunity canke wa muntu aguhagarariye mu nyungu zawe umupira, ashobora kuvuga ati ndakurondereye aha, ndakurondereye aha, nico usanga arizo ntambamyi duhura nazo. Naho ubundi abakinyi benshi bari hano mwino shampiyona, basi je mvuze ku ruhande rwanje, tubura ico kintu, tubura uwo muntu aduhagararira mu nyungu zo kuvuga ati umukinyi wanje ndamurondereye isoko hano, aragiye, ko kugenda witwaye cyangwa kwirondeza, ivyo nta na respect biha umukinyi ku giti ciwe, baca bagukengera. Nico gituma vyiza urindira igihe ciza kigeze, ukagenda biciye mu nzira nziza. Umuntu dusa n'abarangiza, tugaruka ku rukino rutegekanijwe mu ntara, novuga mu ntara ya Bujumbura yagutse, novuga hariya mu Cibitoki mu Gasenyi kuri stade Urunani, aho muzokwakirwa n'umugwi wa Bumamuru ku munsi, novuga muzokwakira umugwi wa Bumamuru ku munsi w'Imana. Uravye effectif mufise, ubwo nakaye kajambo cyangwa ikihe cizere worema mu bakunzi b'umugwi wa Bonne Sport Dynamique? Nibareme, kuko twebwe ubu tumaze gutakaza inkino 4. Ntibitunezera ibintu bimaze kuba. Rero ubu natwe turi déterminés kurenza uko twari turi. Nico gituma je nobaremesha bakadushigikira. Uti Bumamuru bihange. Ibihange, ko n'ubundi. Urugamba nta rugamba ruba ruto, kandi nabo nyene barabizi. Iyo duhuye, uko biri kose, nimba byoshika bakayatwara atatu canke twe tukayatwara, abari match. Abari match ikomeye, nta match iba yoroshe hagati ya twe nabo. Ivyo byonyene nabo barabizi. Utewe abakunzi ba Burundi Sport Dynamique baza ari benshi cyane kuraba urukino rwiza, amanota 3 murabijeje. Nibaze, ikizotujana hariya ni kuyarondera. Yes, reka tugushimire cyane. Namwe mwakoze cyane.